Jaba riki, riki ada. Nggih, nggih. Mriki, mriki ada jadi. Nggih, nggih. Sada rahayu slamet, panglais tiang madolan. Niki susunangan di dalem. Nika ampun bakal sekali. Lengkap dengan banten. Dengan baret. Bakal, nika, Yudis dan bekebat. Da biang mangkuk, kamu mundur, ternyata da biang mangkuk. Rujak wénten. Fotonya orang ijik. Itu menang. Dia menang Yaso. Epeng. Bangkit sané katur ring Betara sané ring ajeng. Raris, kawitin. Raris, tabuhin. Tabuhin lan ratengan gelar sanga. Raris, mangda wénten kamargiang. Inggih, tedun, sané mangkin mapiranti antuk sekar kuning. Inggih, tedun, sané mangkin mapiranti antuk wangi utawi sekar. Ini singonya apa? Titiang tunas mangda masikian pamomong sareng sami riki ten ngamargiang segahan. Niku tedunge minab saking iriki. Langsung maju dulu, langsung. Niku pamargi dumun ngelodan, nggih. Nggih, nggih. Canang Sari, Ligasan punika kelodan dumun. Jagi dan puniki ring Pagayungan, jagi. Pidaging nawegang titiang matur majeng ring Ida Dane krama iriki utawine ring pamomong Desa Adat Lumbuan, ring prajuru Kelian Penyarikan, lan para praguru-praguru sami lan krama sareng sami. Titiang ngangganin Ida Dane krama Desa Adat Sulahan, gumantene titiang wantah prasida ngaturang suksmaning manah sajeroning pamargi-pamargi lan edan-edan sane sampun kasanggra antuk Ida Dane krama iriki sami. Sapunika wantah sapunika prasida titiang katur, titiang ngaturang suksma. Ini apa dah? Ini. Goyang. puputang sareng sami raris dumun ring perancana balerné, nggih. Balerné dangin, gelis dumun, mangda titiang prasida ngempah mamargi sané tiosan. Raris dumun, nggih. Rika toyané cepok ajeng, rika pun wénten. Rika. Nggih. Nunas tedang majeng ring muda-mudi utawi persatuan sané sampun ten magamah mangkin. Mantap, nah, oke. Pamajeng ring ida dané krama persatuan lanang maka sareng sami, malih jebos ritatkalané sampun usan katuran ten kangkat budal dumun. Jagi parum dumun riki ring jaba. Malih pisan sami, yéning sampun usan katuran ten kangkat budal. Jagi parum dumun ring titiang riki ring jaba. Inggih, titiang matur suksma.